Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. 150 миллион манет кутэмын луоз Балезиноез тудвулэсь утён ужъёслы. Коньдон мыноз Чупчи шурлэсь ӧрзэ огнил иськеме чылкытатыны. Тодады вайытом, мимала тулыс Балезинолэн лесобаза нимаськись микрорайонэз ву улэ кошкиз. Чупчи ярдуръёсысьтыз потыса 38 корка ву улэ шедиз. Отысь 233 улӥсьёсты огдырлы мукет интые выжтоно луиз. Адямиез ассэ быдтыны ӧтёнъёс понна уголовной кыл кутон. Таӵе катчектосэз эскерозы Кун Думаын. Кыл кутытонэз чыртатонлэн мугез берло дыре интернет шудонъёс пыр адямиослэн асьсэды быдтон учыръёслэн йылэмзы. Секыт йыружъёсы ӵемысь кыскемын луо пиналъёс. Кышкытлыко шудонъёсы кыскемын луо ӵемысь 13-ысен 17 аресозь нылпиос. Элькунысь кун пуш ужъёсъя министерстволэн ивортэмезъя, та нуналлы 20 пала шудӥсь пиналъёс пусъемын шаерамы. Но лыдпус бадӟымгес луыны быгатэ, шараяны соосты шуг. Ӵемысь эшъёссы, матысь чыжы-выжыоссы, адямиоссы тодытэк но валатэк кылё, пиналзы кулыны ӧтись шудонэ сюриз шуыса. Кышкытлыклэсь утиськон амал одӥг, пусъё психологъёс. Нылпилы тросгес саклык висъяны кулэ, тунсыкъяськыны улонэныз но огкыл шедьтыны быгатыны соин. Соослэн шудэмзы потэ анай-атайёсын, но анай-атайлэн дырзы ӧвӧл. И соос, может быть, уг тодо, кызьы со нылпиосын шудыны, кызьы вераськыны. Соин ик со интернет кабалае, шуом, мар-а, кытчы ке, шедё нылпиос, кудъёсызлэн кусыпъёссы тӥяськемын анай-атайёсын. Ижкарын ёросъёсысь депутат кенешъёслэн тӧроосы понна семинар-кенешон ужаны кутскиз. Арня ӵоже кивалтӥсьёс элькун но Россия катрадлыкъя интыосын ужез радъянъя лекциосы но тренингъёсы пыриськыны быгатозы. Дышетскыны лыктэмъёс доры вуылӥз Светлана Пикулева. Ёрос но кар кенешъёслэн тӧрооссы ӝыны ар пала гинэ ужало ай. Солэсь азьвыл та ёзъёсын ёрос тӧроос кивалтӥзы. Кылем арын куарусён толэзе ортчем быръёнъёс бере уж радъяськиз выль катрадлыкъя. Депутат кенешъёсын кивалтонэ чылкак выль адямиос но вуизы. Со туж умой, пусъё элькунлэн кивалтӥсьёсыз. Но выль сямен ужан выль тодон-валанъёсты но кулэ каре. Интыосысь тӧроос азе пуктӥськись нырысетӥез но валтӥсез курон — калыкен ужано. Куке мынӥськод ке ёросъёсы, отын трос вопросъёс сёто избирательёс, кудъёсыз именно касаться карисько муниципальной образованиосты, не государственный советэз, шуом, не республикаез, а именно муниципальной вопросъёсты. Соослы, наверно, ӵемгес кулэ пумиськыны именно избирательёсын и со вопросъёсты решать карыны. Семинарлэн ужан радаз кивалтӥсьёс понна нимысьтыз тренингъёс пыртэмын. Ужан дырзэс шонер радъяны дышетскем сяна, соос адямиосын кусып тупатыны, соос азьын вераськыны быгатонлыкъёссэс волятозы. Со сяна, ог-огенызы тодматскозы. Перераспределение полномочий луиз, и каждый ас сяменыз ужа, кин маин ужа, и кулэ ваче кенешса тодыны, кинлэн кыӵе опытэз, и кызьыгес тупатоно ужез, и соин ик юанъёс трос. Ну и куиньметӥез, мон малпасько, татын та пумиськон туж трос информация сётоз лекторъёслэсь, программа туж ӟеч. Та выллем дышетсконъёс Кун Кенеш ёрос кенешъёсысь депутатъёс понна но радъя. 10 муниципал огазеяськонъёсын сыӵе семинаръёс ортчизы ини, матысь дыре чакламын эшшо витяз. Светлана Пикулева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртилэн нырысетӥ Конституциезлы сӥзем мемориал пул усьтозы. Сое драмая ӟуч театрлэн борддорез борды интыяны чакламын. Ӵапак та юртын та нуналэ 80 ар талэсь азьло Удмурт Элькунлэн Кенешез нырысетӥ Конституциез кутӥз. Ӟуч театр интыын со вакытэ Октябрь революцилэсь нимзэ нуллӥсь клуб ужа вал. Та нуналэз но юртэз нимысьтыз юнматон понна сӥё-дано ужрад ортчытыны чакламын. Отчы элькун кивалтӥсьёс пыриськозы. 24 сюрс шаерын улӥсьёс уже интыянъя службаос пыр мийым выль уж шедьтӥзы. 200 котырез асьсэлэсь ужзэс, бизнессэс усьтыны быгатӥзы. 2000 палаез быръизы доразы быдэстыны луоно ужез, пусъё ужъя но миграция политикая министерствоын. Служба уноез выльысь дышетскизы но выль ӧнер басьтӥзы. Туннэ нуналлы уже интыянъя службае вазиськемъёс 50 ӧръёсъя тодон-валан люканы быгато. Бадӟым люкетэз соос пӧлысь герӟаськемын рабочий нимаськись профессиосын. ГТО нормативъёсты Удмуртиысь сӧсыр муртъёс но сётыны быгатозы. Ӵапак туннэ спортъя Россия министерствоын та пумысен кенешон ортчоз. Шаермы мукет 12 улосъёсын ӵош пилот проектэ пыриз. Со герӟаськемын ӧликсоослы, сӧсыръёслы ГТО нормативъёсты сётон куронъёсты чакланэн, апробациен. Туннэ ик асьме но федерал министерствоос куспын та ӧрын ужан пумысен огкыл кутэмын луоз. Туннэ Россиын православной книгалэсь нуналзэ пусъё. Праздникез кылдытыны кичӧлтӥсь луизы Белгородской но Старооскольской епархиос. Татын та праздникез 2009-тӥ арысен пусъё ини. Нылпиосты улонын ӟечсэ но умойзэ валаны, Инмарлы оскыны дышето нырысь ик осконэн герӟаськем книгаос, шуо черкын ужасьёс. Элькун школаосын Россиын улӥсь калыкъёслэн осконъёссы предметъя тодон-валан люкало. Со куать модульёслэсь кылдытэмын. Озьы кин ке этикаез быръе, нош мукетъёсыз исламен, буддизмен, огъя дунне осконъёсын тодматско. Кизнер ёросысь тросаз дышетсконниосын православие осконъя модуль быръемын. Кармыш школаысь пиналъёслэн тунсыкъяськонъёссы урокын гинэ уг йылпумъяськы. Нылпиос ас мылкыд каремзыя черке но вуо, ӵектосъёс но пӧрмыто. Озьы ньылетӥ, витетӥ, куатетӥ классъёсысь пиналъёс ас но бускель ёросъёсын интыяськем черкъёслэн туспуктэмъёсынызы, нимъёсынызы быдэс бичет люказы ини. Соослы юрттэ но, урокъёссэс эшшо но тунсыкогес каре бускель Бемыж черкысь батько-батюшка но. Ми ини вовлекать каримы настоятель храма, тани Троицкого храма, село Бемыжысь отец Александрез. И со ноку но уг кушты, весь ми доры ветлэ, куке ум эрчаське. И праздникъёс сярысь но, тани феврале со ветлӥз ми доры, Сретение Господне и Валентинов день, православный-а со праздник шуыса, тоже валэктӥз. Бадӟым удмурт диктант гожтонлэн дырыз тодмо луиз. «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз текстэз лыдӟозы 8-тӥ оштолэзе 15 часысен. Нош кин мылкыд каре удмурт кылын шонер гожъяськыны быгатонлыкъёссэ аудиториын эскерыны, соосты витё Удмурт кун университетын 11 часын 8-тӥ оштолэзе ик. Туэ ортчоно ужрадлэн аспӧртэмлыкъёсыз сярысь таяз адӟытонамы. Туэ удмурт диктантэз гожтонын куронъёс чурытгес луозы. Аудиториын одӥг интыын гинэ лыдӟозы. Университетлэн кыкетӥ юртаз гожтэтъёсты кутон дыр но кулэстэмын одӥг арняозь. Ужрадэз ортчытӥсьёслэн пусъемзыя, со тырмыт луэ. Текстэз нош азьвыл аръёслэсь сокем шӧдскымон уз висъяськы, но правилоосты тодэ вайыны дэмлало ик. Диктант капчи ӧвӧл, шуыны луоз, эскеремъя, ортчем арлэсь, оло, секытгес но кинлы ке потоз, шуг-секытъёсыз герӟаськемын луозы знак пуктылонэн, орфография удысын сыӵе секыт учыръёс, малпасько, уз пумиське. Диктантэз гожтон сое кылдытонлэсь капчигес, серем пыр вера текстлэн авторез Виктор Туганаев. Огласянь куронъёс сокем чурыт ӧвӧл, но мултэс пыдло но пырыны уг луы. Мынам вал пӧртэм малпанъёс. Кожасько вал первой экология гожто, яке биология гожто, губиосъя гожъяло, медицина гожто, но в конце концов кыли агрономия. Малы ке шуоно, экология но биология гожтон понна то терминъёс трос пыро. А терминъёс пыро ке, ведь соин ик со калык со терминэз уг тоды, уг вала, и гожтыны тем более со секыт ведь. А мыным шуизы, гожъян кулэ, ну, огшоры вераськон кыл кадь. Радио пыр диктантэз лыдӟозы 15 часысен. Ужъёсты кутозы diktant2017@mail.ru электрон адресъя, озьы ик почта пыр: Ижкар, Песочной урам, 9 номеро юрт. Пусъёно: Бадӟым удмурт диктант. Ужъёс кутӥсько 17-тӥ оштолэзёзь, йылпумъянъёс тодмо луозы ини 3-тӥ куартолэзе. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын та арня пумын «Этника» нимам кинофестиваль ортчоз. Отын адӟыны луоз Якутиысь, Кабардино-Балкариысь, Алтайысь, Чечняысь но мукет улосъёсысь режиссёръёслэсь ужъёссэс. Ваньмыз соос герӟаськемын выжы калыкъёслэн улон-вылонэнызы. Соин ик фестивалез этнической шуыны луэ. Оглом учкыны луоз 14 ужъёсты, соос пӧртэм жанръемесь: документальной но, игровой но пӧлазы вань. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом котьку сямен ӝытазе. Ӟеч луэ.